Pwy oedd Margaret Thomas? Merch ifanc o Gymru oedd Margaret Thomas, ac mae ei stori'n cynnig cipolwg ar fywydau menywod a phlant yn ystod cyfnod y chwyldro diwydiannol yng Nghymru. Ganed Margaret tua 1825 i deulu o lowyr ym Mlaenafon, ond prin yw'r manylion sydd wedi goroesi am ei bywyd. Fel llawer o blant y cyfnod, cafodd Margaret ei hanfon i weithio yng ngwaith haearn Mlaenafon, yn uchel yn y bryniau a'r gyrion Bannau Brycheiniog. Dechreuodd Margaret gloddio am gerrig haearn i'w defnyddio'n ffwrnesu'r gwaith haearn. Dechreuodd weithio dan ddeiar, yn y lefelau. Gwaith roedd llawer yn ei ystyried yn galetach na chloddio ar arwyneb y graig. Ar sawl achlysur, roedd y lefelau'n llawn dŵr, ac roedd yn rhaid i weithwyr barhau i gloddio mewn mwd a dŵr hyd at ei pengliniau. Ddydd ar ôl dydd, yn droednoeth, roedd Margaret yn gwthio tramiau llawn cerrig haearn allan o'r lefelau a rhai gwag yn ôl i mewn. Roedd diwrnodau hir yn rhan arferol o fywyd, gyda llawer fel Margaret yn gweithio sifftiau 12 awr, 6 neu 7 diwrnod yr wythnos yn union fel ei rieni. Fodd bynnag, roedd Margaret yn byw'n ddigon agos at y gwaith fel y gallai ddychwelyd adref i gael prydau bwyd. Roedd plant mor ifanc a 5 oed yn gweithio yn y gwaith haearn a'i lefelau, ac erbyn 1842 roedd chwarter ohonynt yn ferched. Roedd profiad Margaret yn debyg i brofiadau llawer o blant eraill y cyfnod. Roedd y plant a oedd yn gweithio yn wynebu peryglon cyson fel tân, metel tawdd, nwyon gwenwynig a pheriannau trwm. Yn rhan o ymchwiliad y Comisiwn Brenhinol i Lafur Plant yn 1842, cofnodwyd profiadau Margaret yn y Gymraeg sy'n parhau i fod yn dystiolaeth bwerus o'r ffordd yr ecsbloetiwyd llawer o ferched ifanc y cyfnod yn niwydiannau glo a haearn Cymru. Mae ei stori'n un sy'n heiddi cael ei chofio. Dewch i waith haearn Mlaenafon i ddysgu mwy am fywyd Margaret a'r menywod a'r plant eraill a helpodd i lunio dyfodol diwydiannol ein cenedl. Cadw, lles pawb.